So he's getting the pot ready for rice. So he seasoned the rice pot. I need pepper. Oh, pepper. Yes. I need pepper on mine. Well, separate yours. So he's taking, so he's seasoning up all the pot, but he's taking out some of the stuff. And throw some of big boy something on it. And dip it in it. Okay, thank you. Yes, sir. That's what I'm gonna do that for you. Mi want pepper and sweet. Mi want two pieces with pepper and sweet and one piece without pepper. That's your business. Man, rat hole him. Why, Bogie, the pot deh can't go cover when yuh done, yuh know, man. Yes, sir. The rice pot deh. Aye, good. Transition over. Yes. I mean, take time and Right. Right. So you never know that? No? I give you, yes, I give you my money, Giselle. Eh? Eh? Mi tell yuh, mean. Let me tell dem straight up. Yuh see? Why mi chicken deh big though? Man, a ugly chicken dem ever see from mi born. Dem big though. Yeah, chicken dem fat, dem fat. How much dem weigh? 30 pounds. Double. Eh? I fi rally one level. Oh, rally one level. Oh. It big. Oh, yeah. So, Massa won't eat it? Eh? Massa won't eat it? No, no, mi a seh dem big. Mi a seh dem can't eat, dem can't nice. Dem must trash it. Oh. Oh my God, something frighten me. Burn dem in oil. Rally, dem season up chicken. I Yes, sir. You buy the chicken there. Yeah, what? Oh. Yeah. Well, enough. Well, mek dem, if dem stay pon the fire. The fire with dem as it warmer. Hey, warmer. It burn up, man. Eh? No, man, scrape out the fire out of it and just let dem. Yeah, but dem have cold for them, man. Eh, dem thick. And no easy. Come on, me, how the steak a come? No one can warm up the rice. How the steak? How the steak? Coming like yuh want beat mi, yuh know. No bother with it, yuh know. Let me tell him psycho. Bother with it. Because if she cook it Sunday and it did tough. You make sure you sort him out. Yuh jerk chicken in here, so? Ready? Well, it's already up, man. You have to water him down if it start burn, burn. Oh, jerk chicken up here? So. It a stick? It start get dark, you start water him down. Yes, right. It can get moist. You know what, it dry. Shit, I say it's a big. How would it know you? You know what, it dry out, you know? So? So you keep it moist. Dry out. Wet it, you know? Man, I turn no foot. Yeah, man. I can't find the list. What list? Hmm? The grocery list. Grocery list, how? Hmm? Grocery list, how? Everybody like it, huh? Yeah. Yeah. Well, we carry him without him here and when him put it on. I carry him and come trap me. I make you so. Sugar deh inna it, you know. Alright, you don't have no idea what that. I can't find it. Weh yuh hide it? Eh? Come move now, mi ain't no friend. When yuh put di sugar, yuh tek a likkle bit a di tangy taste from it, yuh know. Good old jerk chicken. Everything that. More in it. More chicken also, no? More chicken also? Yeah. Chicken done. Couple more piece of dem. That's some more chicken. I don't know, fly. Go dem a good 10, mek it. Yeah, man, yeah, man, just line up over here, so. We can put one more piece and Long time yuh see dem get colour inna dishwater, yuh, long time yuh see dishwater so white. It a gwaan. Watch it, yo. Yeah, but no problem, man. Memphis Cash, weh it? Yo, my youth, tek off di training wheel dem, my youth. Yuh nuh see a big youth, man. He ain't dead. Eh? Memphis, mi see yuh crash. You alright, Memphis? Yuh tired fi crash, boy? Man, a crash is crash. Dem seh chocolate can't fi bicycle. See how much of this one? Dat nuh seh chocolate can't fi while ago. Yuh nuh get no cut. Yuh nuh get no cut. No? How about that? Sure, that one. Then some of them. Oh. Oh, yeah, I wanna get. Something inna yuh back pocket, goes about. Wah gwaan, boy, yeah. See it, boy. You see it? Okay, so they just put on some more chicken and the other side is finished. And they just sauce the pan. So now they put the noodles in the soup pot. Soupy. So what else do you need to add to this now to make it sort out? The spinners. Spinners, scallion, thyme. Yeah, pepper. And a hit that. Okay. This, it too white, man. Mi colour prejudice, that's the thing, you know. Hey, yuh massa, yuh massa boy. Yeah. Yuh must have mentioned chicken by you. It too show off. Ray. The fish nuh fi turn, Ted. It can just make it stay. More chicken going on. Look at that, guys. Ooh, does not just make your mouth water? Dang. Close up. I want your gut go full. And we got fish on the grill. And they're putting on some more chicken. So this is the grill man. I saw you skill, Karina, turn that with your hand. Skill Archie. And as you see here, I got some goat soup here. Come, Willie. You want this here or you want this? So, yes, that is what I am currently having. No, man, I probably from here, so let me just move it over. So you not go dry out from there, so you No, man. Oh, please, you see you and your little urchin here. But as you see, I am having some goat soup. Gotta test out the pot. It is amazing. Thanks to the chefs that cooked it. Cheers. And I will save some for you guys. Wait until the food dem pack out. Clot him fi clot. Now look at the kids dem. They say when you're dead, come dance on my grave. That's exactly what they're doing. Like them over there going from grave to grave. And so right now I'm sitting here. I'm sitting here eating some corn. My soup is finished. And the food is pretty much all done. Corinne, how much yuh put the lasagna pan? Hey guys, what's up? So the girls dem are titivating up. There's my beautiful niece, yay, and my daughter, Ari. Smile, ladies. Merry Christmas, guys. Merry Christmas. It's party time. Let's go. Let's go. So we're going to go and party. All right, guys. So we're ready to go. This is my outfit, my Christmas outfit, with some shoes. And we are going to go see what everybody's about to eat. Good night, everyone. Good morning. Mi a come. You want curry? Everybody a eat and enjoy themselves. Christmas dinner. We have chicken, we have fish. We have Everybody a sit down and eat. Music a play, soup a come. Nobody want no soup. Nobody want no soup. Nicolette seh she want soup. Mi want soup. Curry goat. Really good. Friday, eh? Yeah, Christmas dinner. Mi Shan pickney dem deh. Only one a dem come fi food, yuh know. See, one dem nuh eat, so mi nuh know if it deh. Mi nuh know if it deh. Faith nuh come fi food yet. Mi nuh know if it deh. Well, I want. What yuh want? There you have it. Yuh want the curry? She nuh eat jerk. Lasagna. And beef? All right. Let us see you there. So when yuh go down back tonight? You want this? A weh yuh find place fi hold that thing? Lord. Oh, wait. Fi Bounty. Oh, God. A di people dem bad, man. Give mi mi spoon and mi a di share mi rice. Give mi mi spoon. Jerk chicken. Right now, beef. Beef out there. One pull pot, right, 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 right. How dem do with the fork dem? See dem here, man. Wait, a spoon that. You mean the right here, so Giselle, when I done then, done then. No, sir. No, man, Giselle, when take you up. Eh? Come on. Giselle must take you up. You have to pull one different one. But Faith, yuh nuh find Faith? Mi see weh yuh gwaan, yuh know. Boy, mi start already, but yuh start already? Mi start late. First round. Mi start late. Start late. Yeah. Shan, weh Faith deh? Yuh nuh want no food? Okay. I make mi seh to dem, mi seh, we nuh seh we nuh bless the food. They say they nuh bless the food. Really, real Jamaican food. Yeah. Yeah. Some jerk chicken and some curry mutton and lasagne. Hey! Everything. Potato salad. Yuh waan come here so? Hey! Jerk chicken deh. I'm a vegetarian. So I might eat the goat. Yeah, mi eating it bad, man. We can't go back and replace it. Go on, go on, go. Hey, where you going? Back up, back up, back up. Come on, come on. Yeah, go on back. Why dem buy no fish? I watch him. Everybody just a get fat and just a put on this one for weight. No, no, no. Put on this one for weight now. So mi come in, mi not even know yuh. Oh, yes, my bag and pan. A fi him talk, him a come. Oh. Nuh di one Sheldon. Him just a come? Yeah, but him a fix the glass up. So him a seh him can't stop, him must come out a road. Yeah. But true Rana seh, mi fi share food with dem. And mi and him a nuh friend, yuh know. Yeah, I went there. See face when mi realize seh a she. She stuck in there with her big self, just proud and something that you know seh a she do act. Food, Maria, you go over the food and show food. No, man. I think I ready. Food. Chicken, the that, the pot of soup. So you okay, everything? I don't want know what to see your hand. Well, you want the call her name? Eh? Janai. Jerk chicken, is that thing already? Michelle, jerk chicken thing, man. No, no jerk chicken. But no, I didn't. No, they're not ready yet. Oh. Dem must have done that paper eat by itself. Dem trying to walk a food when I eat. Look there. Feed him face. See him food in plate big. What? Food is meant to eat. Mi a eat as much as I can before I go over. 'Cause mi nah go get it this good again. Yeah, right. Where is the food a go down? Fi your auntie. Auntie. But fi your keep, mama. Hello, yuh have video, mi have video, yuh know. Alright. Nah, yuh know what, no. Don't look for me. Eh? Yuh nah go? Mi nah come inna soup pot. I know mi nuh taste, mi nuh know it taste. It taste alright, man, 'cause mi drink some knife full up mi belly, mi can't do knife food. Right now, mi nuh know. Put it down. Mi take up, mi share one plate of food and mi left half. Put it down because mi drink, at least we can some soup down inna this and mi go drink it. I worst thing mi ever do. Sometimes I put down the food. So, Mrs. Claus reach late, as usual. You have any more beef? Yeah. Eh? When I go catch back that by fire, man. It get cold? The rice by fire. Yeah. Put that on the pan, the rice. Put that rice by fire. How is this? Have a food this, yeah. Have a food this, Mario. Yo, boy, my own. Have a food this, yeah. Chan. You're late. Maybe now the devil come. For Christmas party. Everybody enjoying themselves. Put down there, but we get stuck. Everybody is enjoying themselves. Good time. I love that outside. I can never a nice soup pot. Vibes in. There's a lot of house parties going on tonight as well. Don't worry. So I just came by to say good night. We had an amazing Christmas dinner with friends and family, and it was lovely. I couldn't ask for a better Christmas with the family and just people. In life, I always say surround yourself with people that want you to grow, want to see you prosper in life, and are happy for you, and they're growing as well. That's something that you never take for granted. Cherish the people them that love you and care for you, because in this day and age, we live in a very cold, cold world. But on that note, I would just like to say good night to you guys and Merry Christmas. I hope you guys had an amazing Christmas with your friends and families. And yeah, I will catch y'all in the next one. Peace, guys. First I know this is really love. 'Cause baby, mi feel the love. Mi need more than a single. Is it too soon to say I love you? 'Cause girl, I do. I know those words are few, but I'll show you. 'Cause everybody needs somebody.